finale de ça dit les comme ça puis à cause de edge of face bon edge of face là ça ne peut pas marcher quand ça ne marche pas ici là bien non tenir un peu de externally c'est là edge of face evil c'est là non les dans les edge of face dans les evil c'est ma gang dans les ma gang ma gang ma gang sous voir le type so externally evil c'est là des mois non non aussi les ça aussi mal edge of face aussi là non အဲ့တော့ရံပြန်ကိုမကောင်းတဲ့ဝိဆံမျိုးလုံးမျိုးသူမှရှိတယ်ပေါ့နော်ဝိဆံမျိုးဖြစ်တော့တယ်ပေါ့အဲ့နှစ်ခုကအကျေဖရစ်ဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီအိုင်းစ်နဲ့တော်ပြီးပေါင်းလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီအကုန်လုံးပေါင်းလိုက်တဲ့ဘာဖြစ်သွားလဲတဲ့မျိုးလုံးပြောရတာ non phrase အဲ့တော့ဒီနေ့ကြည့်အောင်ဆိုရင်ဒီစနေ sponsor by the cake king with them in the corner ပေါ့ in the corner ပေါ့ဆိုတော့ဒီလေအကျဉ်း phrase burger cake က bear cake လေဆိုလို့ရှိရင် corner မှာတောက်ကရှိတဲ့ cake ကိုထွက်တာပေါ့ဒီဝိုင်အောင်လေးနဲ့ပြီးတိုင်းဟာဒီ cake ကိုထူးထူးတာပေါ့နော်အထူးပြုဆိုတော့ဒီကိုမြန်မာမှာလိုပဲနိုင်ငံကိုထူးပြန်တယ်မှာဝိဒေသနာပေါ့ဆိုတော့ cake ဆိုတာပါတယ်နောက်အောင်ထူးထူးတဲ့အကျဉ်း phrase burger ပေါ့ဒါပေါ့ပဲအဲ့ဒါက adverb phrase ကလေးရတာလေဆိုတော့ adverb is adverb ပေါ့ things the change ဆိုရဲပေါ့နော်ဟုတ်ပြီအဲချက်ကြည့်အောင်ဗျာချင်းဆိုရဲဆိုတော့ဒီဆိုတာပေါ့ချင်းဆိုတာချင်းဆိုရဲဆိုတော့ချင်းဘာလဲဆိုတာလဲဆို with passion ပေါ့ passion ဆိုတော့ချင်းနေတာပေါ့နော်ဟိုလည်းချစ်စိတ်နဲ့ပေါ့အဲ့လိုပေါ့နော် passion ချစ်စိတ်နဲ့ချင်းဆိုရဲပေါ့ဒီမဲနာပေါ့ဒါတတိယပြောလို့ဆိုတော့ဆိုရဲချင်းဆိုရဲပုံစံပေါ့ပြပုံစံနဲ့ဆိုရဲပေါ့ဒီ preposition ပဲ preposition နေမှာမတူတာလေး with never preposition and never preposition to be met အထူးပုံလေးတို့တာပြရအောင်စင်းဆိုတဲ့ဘယ်လိုမျိုးပုံစံလဲဆိုတာလေဆိုတော့ဒီပုံစံဆိုတော့ဒီပရက်ရှင်လေးဆိုတော့နော်နောက်တစ်ခု I like this book ဒါတော့ဒီပါပြီကြိုက်ကြိုက်ကြီးဆိုတော့ဘုတ်ကဒစ်နဲ့ပေါ့နော်ဒါဆိုရင် this ကဘုတ်ကိုထူးထူးတယ်ဒီစကစုကလည်းဇာုကနောက်ပြတော့နောက် phrase ပဲတနည်းအားဖြင့် like the object ဆိုတော့ object နေရာမှာနောက် phrase ပေါ့အနည်းမျိုးရှိရဗျာဒီလိုနော်အချမ်းတိုင်းတက်ဖို့လိုရပါ ကျန်ရကတော့ကိုကရှင်းအောင်ရှင်းတဲ့ကိုတိတိမှန်မှန်ဒီပေါ့ဆရာနဲ့တန်တဲ့ခါကျတော့ပုံလွတ်သားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကလည်းအမြဲတမ်းတက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ခုနကပြောတဲ့ bind the key in the corner down မှာရှိရဲ့ and down မှာရှိရဲ့ key mode ကိုဝယ်လိုက်ဖို့လို့ပြောလို့ရှင်ဒါဆိုရင် down မှာ key mode ကိုဝယ်ပါလို့ပြောနေရတယ်ဒါဆို down မှာ key mode ကိုပြောလို့ရှင် and in the corner shop ဆိုတဲ့ ဒေါက်ကဆိုင်မှာ game mode ကိုပဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ dog ကဆိုတာ preposition နဲ့သူ့ဟာသူ player adverb ဖြစ်သွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ် preposition အနေနဲ့တော့ရတယ်နော်ပြန်ကွက်ထုတ်ပေးတာ sense with passion passion and do ဆိုတော့ user ကကျတော့ preposition နဲ့ပဲဒါပေမဲ့ adjective ဖြစ် sorry adverb ဖြစ်သွားတယ်မှာ preposition နဲ့ဒီဟာ adjective လည်းဖြစ်သွားတာရှိ adverb လည်းဖြစ်သွားတာရှိတဲ့တော်တရားပြ preposition ဆိုပြီးတော့လည်းတိကျကွက်ထုတ်တော့ရှုပ်သွားလားရှောင်းပြန်မေးပါ ဒီတော့ရှုပ်ပါပေါ့။ရှုပ်ပြီးရှင်းတော့။နော်။ဆက်ပြီးတော့ကြည့်အောင်ပါရစီလုပ်ပေးဆိုတော့ဒီနော်။ဟောတိကျတဲ့အတိုင်းပဲ gerund ပေါ့ gerund မလဲစသည်စုရှိတယ်ပေါ့နော်။ I like collecting ဆိုတာ gerund ပဲ collecting ကကြည့်ရမ်းပဲတတိယကတော့collecting the like the object gerund ပေါ့နော်။ Now, the general of it is a collecting of borders where border house we go like this is on gym. During the day, like the object during. I like to collect all borders. An infinitive phrase got achieved. Geranium, infinite dish, but go on object like object. So, object in a thing, do you know where that terrain or the infinite of them are? Then you moon it, then ya moon, then you nine moon it in the moon of the table. You got the view. Imara, general phrase here, Pono, dinner, phrase more than a chinker. Okay, collecting all borders, collecting all borders, right? Jarana's average of German phrase to do. But I did not gather it like my Jaydis object, Sunday Bonsa, Chigan Bonsa, Chide, Nagu, Ali Nagu, Alema, Father General, and Father Granita, Missouri.
Yeah, boleh tau ni. Kesian ni. Kalau mimi ni, eh, wajib kasih you. Biar pada jadi senin di sabtu. Senin di sabtu pada jadi apa? Anak kuda kuda. Nah, ada dia. Nada bulu le. Tapi nada kalau ada collect or borrow, so dah like a 2D, ni apa? To collect the buyan lupa lah jam. Nah, aja dulu pada dollar jam. Tak kurang muka baru. Like a object jadi Google pada jam. Ali nada bulu. Nak apa participle phrase bah? Ini juga dua orang. Bah ini dua orang jangan lupa dalam yang participle lupa dalam yang. Ubi sana ni cara cuci dia lihat macam tu. Kalau di macam ni sama. The dog sitting in the corner looks like Snoopy. But Snoopy ni dua orang. Looks like Snoopy. Snoopy ni dua orang. In the corner tadi. In the corner tadi prepositional phrase. Sitting. Who sitting on jimat. So sitting on tiny. Tiny tu dah. Tiny tu dah siapa? Dog tu tu dia. Tiny dog. Dog mana tiny ni? Looks like Snoopy near July dollar. Arab phrase to that, eh? Friends, participle phrase. Participle phrase, remember, Mimi a participle to that. Arabia got dollar by the damn participle. Down my tiny dog. Shima now she did a dog. Down she valued me. Arab is like, no? Tiny a jeeba, no? It's a team, mommy. I had others in the Bologna room at 30. Mimi, say by any letting you near, no? Tapi ni agak, tapi nak kos kuku tu dia cakap bulu. Kalau nak kos kuma, ada lah ni ngalap sih macam. Ini lah, nak kerja yang pada bulu tu. Alu bulu cheese ada, level lala bulu. Cao lah ni, sila, alu ngalap sih. Ini, jenar di mana? Dah ada, ten yunai mu, cengkam bulu phrase itu ten bila kerja. Jenar ten anak kuma sih, phrase atau clause ko, apa bahasa dia nak ko, sendi sah bung ko, ten anak kuma, nala ani ni ten bila kerja. Next one, opposition look or opposite phrase from Capalazo. But now, not that rename, not a good tap. Alice Bachelor, Valencia. Alice Bell wants to have the daughter, Henry VIII. Henry VIII, daughter of the media. Henry VIII, daughter of Chile, with Alice Bachelor, the bigger main that Alice Bachelor one was crowd, no? And crowd and 1558. The daughter Henry opposite phrase near donor. Phrase near donor. The une donor clause near the donor. Alice Bachelor, who can be a champion, but rename name, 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 name